Maaf lah, kampung, minta maaf benar, minta maaf benar. Kampung nang kadede jablainya itu insya Allah lebih baik daripada kampung nang ada jablainya. Karena bila kampung tuh ada jablay, kadang-kadang ya tengah malam bakal lahian, berebut bibini. Aku aja menanggung berdahulu aja. Ada aja saya kong, aku bayar tak banyak nah aja. Aku nama angkot berdahulu. Bakal lahian. Naudzubillah min dzalik. Penyakit-penyakit masyarakat itu mudah mendekat kepada tempat-tempat seperti itu. Nah, makanya sadih hai kita melihat jangannya kawa dipadahi itu padahi ya. Jangannya kawa dimodali nang baik, dimodali nang baik ya. Jangannya ada kemampuan tuh diarahkan kepada hal nang baik kayak itu nah. Cuman ngaran kayak kita nih keterbatasan, jadi kita biasanya hanya bisa mendoakan bila lewat kemudahan dapat hidayah kan kayak itu. Kami bisa pian makan taimbe wan jable. Bisa, ulun bulik di Kapuas tengah malam biasanya tok makanan. Nah ada anu jable berdua bertiga. Jadi jualan manwe jane nih super. Bayari jane berdua. Ulun duitnya tuh ulun jani bayar bener ya, lain duit jani kada. Duitku juga ya. Bayari jane. Tuh traktir jablay itu berarti ditraktir. Bayarinya bukan jablay hendak berdirian hendak bayari. Sudah anu mbak aja dibayari sidin jar. Ah jar. Siapa sidin tuh ya jar? Jar jablay batakon nih. Siapa sidin tuh ya jar? Ano jar buan itu guru ya Nur jar. Iya aja hajar aku ingat jablay juga nih. Hajar aku ingat jar. Aku bisa aja melihat sidin di YouTube, jalawan di TikTok jar. Kan namanya sah. Bolehlah guru bergambar jar. Nah, alhamdulillah artinya kawa mendekati nang kakak itu tak. Bagus. Mun kawa cuma mendekatinya begama sambil didoakan. Minta maaf guru lah jar kami pakaian nang kayak ini. Bagus kada? Bagus lah mengaku. Minta maaf lah kami pakaian nang kayak ini. Minta doa pian nah jar, minta doa pian. Ada nama nyorong banyu, doakan aja, tiupakan banyu nih jar. Anda minta banyu pian jar. Maksudnya tuh banyu nanti tiup oleh pian, tau. Minta banyu pian. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi. بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور أما بعد فقال المصنف حفظه الله تعالى ورعاه ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. بسم الله الرحمن الرحيم. Segala puji bagi Allah Ta'ala yang menjadikan kita beriman dan beramal soleh. Firman-Nya, Innal ladzina amanu wa amilus solihati ulaika hum khairul bariyah. Sesungguhnya mereka-mereka yang beriman dan mereka-mereka yang beramal soleh itu merekalah orang-orang yang menjadi makhluk terbaiknya Allah Ta'ala. Walhamdulillah kita sabarataan ini dijadikan oleh Allah sebagai orang yang beriman dan beramal soleh. Mudah-mudahan kita istiqomah sampai akhir hayat. Amin ya rabbal alamin. Dan salawat dan salam kepada Rasulullah yang nampak ia di dalam faraid dan sunan dan adab. Faraid itu artinya fardu-fardu, sunan artinya sunnat-sunnat dan adab. Nampak Nabi Muhammad itu
di dalam kefarduan, ibadah sunat, dan tentang adab. Nabi Muhammad tuh nampak benar di situ. Bersabda ia, "Shallu kama ra'aitumuni usolli." Sembahyanglah kalian sebagaimana kalian melihat aku sembahyang. Itu kan berarti di dalam gawian kita nampak Nabi Muhammad. Kita berbungkuk kayak apa bungkuknya Nabi Muhammad ketika rukuk. Kita bacagat awak, kita sujud, kita bergerak, kita berbacaan. Semuaan itu mengumpati Nabi Muhammad. Maka jersidin tadi di dalam kafarduan, di dalam nang sunnat, di dalam adab, Nabi Muhammad itu nampak benar terlihat. Nah, sehingga lamun orang mengaji ilmu nang mendalami tentang Nur Muhammad, maka mereka tuh biasanya berjalan, mereka menyebut ma ra'aitu syai'an illa ra'aitu Muhammada. Aku tidak melihat kepada sesuatu kecuali aku melihat Nabi Muhammad ada di sesuatu tersebut. Apapun yang dilihat, apapun yang ditiring, apapun yang dilihati, mereka semuanya melihat bahwa di situ ada berkahnya Nabi Muhammad. Di situ ada kehebatan Nabi Muhammad. Talihat manusia, talihat Nabi Muhammad. Talihat tumbuh-tumbuhan, talihat Nabi Muhammad. Apakah berarti nang dilihat itu Nabi Muhammadnya? Kada. Tapi maksudnya dibalik keberkahan tumbuhan itu ada, binatang itu ada, manusia itu ada, alam itu ada, sabarataan berkat Nabi Muhammad. Nah, dintu orang tak. Amun orang nang berjalan di ilmu ketuhanan, lalu biasanya tak tinggi pandirnya, ma ra'aitu syai'an illa ra'aitullah. Aku kadang melihat sesuatu kecuali aku melihat Allah. Tak lihat apa aja, tak lihat Allah tak. Tapi nang dilihat tu lain Allah. Maksudnya di dalam penciptaan alam ini, di situ nampak kudrat Allah. Lalu nang dilihat tu berarti tak lihat Allah. Kayak itu jangan mengaku. Biar melihat diri, yang ini Allah Ta'alanya aja. Nah, bakal piranam jadinya. Karena mengaku jadi Tuhan. Tuhan tuh seikong aja. Mau Tuhan banyak. Maka Tuhan berukuh pulang. Rukuhnya berhutang pulang. Kasihan Tuhan terhutang. Salawat dan salam pula kepada keluarganya dan sahabatnya dan orang-orang yang menjalani akan jalan mereka, yakni jalan ilmu dan ibadah. Salawat itu bila kada disertakan dengan keluarga Nabi, maka disebut salatul batra, salawat buntung ngarannya. Baka pala deh, tapi kada batangan, kada sampurna lah. Berarti orang bila membaca sallallahu ala Muhammad kada berbuat wa ala ali Muhammad, berarti itu salawatnya tidak sempurna. Jadi mau hendak nyaman pian bila bersalawat, pamulaannya sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Imbah tu sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Pahabisannya kena tutup pulang sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Jadi kada buntung salawat tak. Bagus jadinya, sempurna jadinya. Kepada keluarga Nabi kita cinta, kepada sahabat Nabi pun kita disuruh mencintai juga. Ampun maaf, jangan nang kayak orang Syiah. Syiah itu lawan keluarga Nabi cinta, lawan sahabat memusuhi. Abu Bakar kafir, Umar kafir, Utsman kafir, Aisyah selingkuh, kafir. Itu kan padahan orang Syiah. Saikong jangan dipuji Sayyidina Ali itu bang. Itu orang Syiah. Tapi kalau kita orang Ahlus Sunnah wal Jamaah, lawan sahabat Nabi hormat, mengagungkan, lawan keluarga Nabi pun kita hormat dan mencintai juga. Nah itu Ahlus Sunnah wal Jamaah itu kayak itu.
Berkata Al-Habib Kutubul Ulum Abdullah bin Alawi Al-Haddad radhiyallahu anhu, Imam Haddad nang mangarang Ratib Haddad neh, la yasihul iqtida'u illa bil ulama illa amilin jasiden. Tidak sah mengikut kecuali dengan ulama nang ma'amalkan ilmunya. Ulama banyak kada berataan baik, ada ulama nang kada baik, ya ulama ussu, ulama nang jahat, ulama yang kedatangannya ke hadapan masyarakat satu niatnya hendak membungulani orang bungul. Masyarakat ini awam dibungulaninya. Nah, atau kedatangannya di tengah-tengah masyarakat hendak berdebat dengan orang alim. Artinya nih aku nih wani bersaing nah. Ilmuku nih wani bersaing. Debat kan kulawan. Itu tuh unang kada bujur tuh seperti itu. Dan biasanya ulama-ulama nang kada bujur itu awal niat inya belajar niatnya sudah salah. Ma apa jurang ikam belajar di pondok nih? Aku jar hendak maraup harta dunia. Niatnya salah. Marapa? Ma apa ikam belajar di pondok ini? Belajar di pondok nih aku hendak mendapati bibinian. Makanya jelaslah Nabi memadahi innamal a'malu binniyat. Hanya saja amal-amal itu sah dengan adanya niat. Direstui, diridai oleh Allah kalau niatnya bujur. Faman kanat hijratuhu ilallah wa rasulih fa hijratuhu ilallah wa rasulih. Siapa nang niatnya memang betul-betul untuk menghadap Allah, menghadap Rasulullah, maka pasti tujuannya bujur ke Allah, ke Rasulullah. Pasti bujur. Tapi waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha. Siapa orang nang niat inya misalnya belajar, niatnya hendak maraup keuntungan dunia, yusibuha, itulah nainya dapat. Amun menuju kepada Allah kada dapat inya. Tapi urusan maraup dunia pasti didapatnya. Tas salah mulai awal, lalu kaina bila sudah jadi salah tok beumuran. Awim ra'atin yankihuha, atau tujuannya misalnya karena bibinian, paling binian tuh dikawininya karena inya niatnya seperti itu. Nah makanya bila kita hendak jadi ulama nang mengamalkan ilmu, paling pertama dibujuri niat kita duduk mencari ilmu tuh niatnya apa. Niatnya karena Allah, karena Rasulullah. Dua itu aja. Yang paling utama tuh niatnya seperti itu. Masalah dunia itu kambang. Kambangnya. Jar istilah orang batanam benih, bila menanam padi, tumbuh rumput. Mun menanam rumput, maulah tumbuh padi. Nggak mau. Tanamlah padi, rumput pasti umpat tumbuh. Kalau ilmu kita tuh kita niatnya bujur menuntut ilmu, kaina dunia baparak dunia baparak aja. Asal niat tuh bujur, dunia baparak aja. Kena datang orang menawari apa, menawari itu, menawari ini. Bibinian kayak itu juga. Insya Allah datang hajainya. Nah makanya pian melihat aja loh orang alim tuh artinya nang kayak guru sakumpul. Kayak apa bini sidin. Bahkan orang alim tuh bini sidin bunga-bungas. Yalah, nya kada tapi tahu di bibinian lagi sekolah. Jadi baya sudah lulus jarwah guru bakri lalu dibalas oleh Allah Ta'ala. Nah kayak itu tak. Ada kita nih binian diudak hari-hari. Lalu sanohan pilih pas tak pilih bangkong. Lalu orang tuh haraja tak pilih bangkong. Pilih tak pilih bangkong aja. Ada aja istilah orang tua hari. Jadi nang diumpati itu ulama nang mengamalkan lawan ilmu. Lantas apakah ulama itu barataan kada bisa tagawi salah? Kada bisa ulama tuh ta salah. Bisa bisa aja tuan guru tuh ta salah. Tapi ujar Gus Dur nih pulang bapandir nih Gus Dur. Tahu lawan Gus Dur. Gus Dur tuh pandir sidin kada dana melesetnya. Karena berataan Gus, siapa sih orang yang paling ikhlas di negara Indonesia ini?
Prabowo juga saudara. Dan Prabowo nanti akan jadi presiden ketika umurnya sudah tua. Bujurlah 73 umur Prabowo hajar jadi presiden. Kiai Said Agil Sirat itu sebelum jadi ketua PBNU dikasyaf Gus Dur NU akan tambah maju ketika zamannya Kiai Said. Padahal belum jadi ketua, sudah dikasyaf presiden. Jokowi itu, Gus Dur, kalau dia baik jadi wali kota, tidak mustahil dia jadi presiden. Itu waktu jadi wali kota Solo. Kenyataannya Jokowi 10 tahun jadi presiden. Saya, Gus Dur, saya katakan sebentar lagi Soeharto lengser. Lengser Soeharto. 32 tahun berkuasa di Indonesia, lengser Mbah Gus Dur Bupender. Saya sebentar lagi mau pergi ke Tebu Ireng, Gus Dur, dan diantar oleh orang banyak. Kada los mati sih Din. Hah? Kasyapla. Kada ada nang maleset. Siapa bilang Gus Dur orang Cina tidak bisa jadi pejabat? Orang Cina pun bisa jadi gubernur. Ahok bisa kok jadi gubernur. Gus Dur. Naik Jokowi jadi presiden, Ahok kam naik jadi gubernur. Kada ada nama lesetnya. Untung Gus Dur dada sambat ako. Jaka ada sambat ngaranku jadi napaka aku leh sako. Gus Dur kada patoh Bang Meheri. Gus Dur nih bocap jar Gus Dur. Kalau ini kalau lah, jangan disalahpahami lah pandiran ulun nek. Bujur-bujur bada dengar tak. Ulun tohok dia jadi korban di mana-mana ulun haja disambati orang. Ya sadang juga pengartinya. Ulun cuma bisa mengadu ya Allah. Di mana-mana orang nyambati ulun. Ulun kada kawan apa-apa, bepandir salah, badiam luput. Jadi ulun sarahakan lawan pian. Siapapun artinya nambah pandir na macam-macam manguyai, mempitnah, mencaci maki segala macam. Ulun sarahakan lawan pian aja gin. Bisa pian Tuhan nai batur. Nah kayak itu aja sudah. Kadalah pah matur. Saurang nama atur lo kuluput. Mun Tuhan nambah atur kada betah luput. Sarah Tuhan nai sih tak. Jadi jangan salah paham nelah. Gus Dur nih berucap kene. Kalau boleh dikatakan, ajar Gus Dur, kan manusia ini semuanya bisa berbuat salah, kecuali Nabi dan Rasul. Semuanya bisa berbuat salah. Kalau boleh disuruh memilih siapa yang paling berhak bersalah. Istilah kita tuh, siapa yang paling ibarat tuh paling berhak menggawi sesuatu yang salah. Ya Gus Dur, Tuan Guru. Kenapa maka Tuan Guru itu berhak menggawi yang salah? Jisidin karena inya tahu caranya bertaubat dengan benar. Paham lah pian? Ini jangan salah paham pandir ulun lah. Ulun kada nyuruh Tuan Guru bermaksiat kada. Cuma jar Gus Dur ibarat pandir tau, diibaratakan pandir. Disuruh bepandir nang berhak menggawi nang sesuatu nang salah itu orang alim. Alasannya kenapa? Si alim ini tahu cara inya bertaubat. Coba mau nang kada alim menggawi dosa ini dosa itu, cara tobatnya kadang-kadang kada tapi tahu. Orang korupsi tobatnya maulah diterima Tuhan dengan sembahyang tobat aja. Ya Allah ulun menyesal, ya Allah ulun berjanji kada mau ulangi lagi, ya Allah ulun menyesal bener nah tagawi ini, tapi duitnya ditaguk masih kada kawa diampuni. Karena taubatnya maling, wajib minta halal kepada nang bersangkutan. Korupsi itu berarti memakan duit rakyat. Kemana minta ampun? Lawan rakyat. Pengumuman di live streaming. Saya mohon maaf, minta ridho, minta halal karena memakan duit masyarakat. Itu tobatnya. Maling itu kayak itu, maling tuh menjuntan hayam orang. Bepadah lawan ampun hayam. Ya itu, nah ulun nih hayam pian nih jadi manitir 2 malam, ngeok, bunyinya bila malam, ngeok, jatuh aku tuh jemukah pohon gulunya. Bepadah minta halal situ. Kayak itu tak. Nah makanya pernah dulu guru Bakit itu membaca di Barabai ada kitab Risalatut Taubah, Risalah Taubat. Itu di situ bila dosa nangka ini tobatnya nangka ini. Dosa nangka ini tobatnya nangka ini. Nah orang alim tahu cara bertobatnya tanah.
lalu dosanya tuh hilang kayak itu. Cuma ingatakan sekali lagi, jangan salah paham panir ulun. Aku mau kena ada nama natak. Muar benar ka dari lah topang dunia akhirat ku tagih di akhirat kayaknya tahu urusan aku disembati orang. Bila ada nama natak ada tanggung jawab ku tagih itu bang di pengadilan Allah Taala. Bila rahatan betimbang amal kena malaran aku parake kam jako semalam menatak cara mahko habis gara-gara cara mah aku sembati orang sene amal mo. Yuk jemaah malaikat unjuk kada. Di situ kau jaga ulah kadang aku tampileng na ya kau. Di situ kau jaga sedikit. Di dunia nih nak nampileng berpikir bang. Tagana lo orang ganggam pada seorang. Nah, eta. Jadi ulama nang amilin itu nang dijadikan ikutan. Amma ba'du kemudian daripada itu. Manakala langit dan bumi serta gunung-gunung enggan memikul amanah dari Allah Ta'ala dan ternyata manusia yang memikulnya. Asalnya amanah itu hendak diunjuk lawan gunung, hendak diunjuk lawan gunung-gunung, bumi lawan gunung. Nih hakon laikam jatuhan memingkutikan amanat dari akone. Jar gunung hendak beret Tuhannya. Tapi ternyata setelah diunjuk lawan manusia, manusia hakon menerima amanah dari Allah Ta'ala. Maka jelaslah manusia ada beban dan kewajiban yang berat sebagai khalifah di bumi. Seperti jadi hamba Allah dan jadi umat Rasulullah, atau menjadi suami dan ayah atau pemimpin masyarakat. Itu amanah. Amanah itu dulu hendak diunjuk lawan gunung. Gunung udah sanggup karena berat. Ternyata manusia ini sanggup jadi khalifah di muka bumi. Kalau dalam surah Al-Baqarah itu kan ada ketika awal Tuhan hendak mengandak Nabi Adam di muka bumi, nama andak manusia nih, itu malaikat protes Allah Ta'ala. Apa aja Allah Ta'ala tak? Apa tak di Quran tak? Nang inni ja'ilun fil ardi khalifah tanapa? Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Tatkala Allah Ta'ala berfirman kepada para malaikat, aku hendak maulah khalifah di muka bumi. Khalifah nih, artinya mengemban amanah nih. Ketika Allah mengatakan aku hendak maulah khalifah, qalu malaikat mengatakan ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikud dima. Ataj'alu fiha, apakah pian ya Allah maulah di muka bumi ini man yufsidu fiha, orang nang pacang baru rusak haja, wa yasfikud dima, dan menumpahkan darah di muka bumi. Apakah pian hendak maulah orang nang kayak itu di muka bumi? Gawiannya baru rusak di alam ini, lawan gawiannya menumpahkan darah. Itulah hendak pian ulah ya Allah di muka bumi ini. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Kami ini malaikat nyata-nyata memuji pian. Nyata-nyata bertasbih lawan pian, bertahmid lawan pian, memuji lawan pian. Ma apa lagi pian maulah makhluk mun pacang baru rusak hak. Kenapa malaikat itu istilahnya sampai protes seperti itu? Karena sudah pengalaman di muka bumi ini pernah dihuni oleh Banul Jan. Tahu lah pian Banul Jan. Banul Jan itu bahasa kita anak-anak jin. Sebelum manusia berdiam di muka bumi, jin sudah berdahulu berdiam. Orang Tuhan itu, makanya jin tapi kada bada pun orang Tuhan. Makanya orang Tuhan behari melajari bilah nak bakameh jadi badan tagah batabi ya orang Tuhan. Udah tuh jauh, kau nak bakameh jauh kan anakmu, mendatunya nyata ya jauh. Lo kok anaknya lagi guring. Kita nama ngamehe, tak kamehe, anak jin kacaknya dibutuh. Napa ada bengkak? Iya, mun bengkaknya tuh bengkak standar, mustiah kayak pagalengan kayak Pak. Penyakitnya kedede aja dokter. Nah, mun bengkaknya standar aja deh Pak. Nang kayak orang sangat samut. Tuh bengkaknya standar. Standar. Jadi bayar malam guring wan nyambine. Bejadian membuat nangin totah kalau bang.
bah membuat dia nyempine asalain pada rajin ayah aja nyalaki berada aja kada lawas isok hari kimpis nyempine pulang bagawi pulang nyempine asa tagendal sumalam pada nang malam ini malam ini kimpis dah nyalake mana nyamannya dua aja nyaman nang sumalam bang jar jadi nyalaki itu semalam disangat samot mun ditu nyemini sangat akan basa kisah Guru Bakri itu bahari juga menjiplak bener kisah aja bang nah iyanya syukuri nang ada jangan pati maok jadi ada banul jan bubuhan jin gawiannya jin di muka bumi ini bakal betimpas bebunuhan, betumpahan darah, alam dirusak. Makanya malaikat tuh protes. Jar malaikat mun pacang baulah nama rusak alam katiadaan. Dosah gini Allah itu tak. Lalu dijawab oleh Allah Ta'ala kan, aku lebih tahu inni a'lamu ya Tuhan. Aku lebih tahu daripada kalian. Inni a'lamu ma. Kenapa tak? Inni a'lamu ma. Nyambil kada dibaca berarti tadi soal ingat. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Aku ya Tuhan lebih tahu daripada buhanmu. Aku nang maulah, aku lebih tahu daripada buhanmu. Nang kuulah ni siapa? Nah makanya sampai lalu kita dilajari Tuhan apa? Wa 'allama Adamal asma'a kullaha thumma 'aradahum 'alal malaikah. Lalu kena Tuhan melajari Nabi Adam nama-nama ini, dan seterusnya. Itu kisah pemulaan, artinya manusia hendak diandak di muka bumi itu untuk menjalankan amanah. Nah ketika manusia ini sudah banyak, lalu amanah kita tuh macam-macam kena. Nah ada yang jadi abah, ada yang jadi laki, ada yang jadi pemimpin. Nah itu amanah-amanah ngarannya. Nah di kitab sinilah kaina amanah itu akan dibahas. Di kitab ini nanti akan membahas kayak apa seorang ayah harus bersikap, kayak apa seorang suami harus bersikap, kayak apa seorang bini harus bersikap. Ini lengkap di sini. Kayak apa seorang anak harus bersikap, kayak apa seorang kuitan harus bersikap. Ini di kitab sini dibahas. Sedangkan kita mendengar sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang perkataannya mesti benar, perucapan Nabi itu pasti bujur. Awwalu ma yurfa'u min hadhil ummati al-haya'u wal amanatu. Nah, maka Nabi memadahi kayak inilah. Awal sifat mahmudah, sifat yang dipuji, yang diangkat dari ini umat adalah sifat malu dan amanah. Ternyata di akhir zaman dua buting ini nang dicabut Tuhan berdahulu. Siapa nama cabutnya? Jibril nang diutus. Makanya Jibril itu datang ke muka bumi ini setelah wafatnya Nabi Muhammad. Ia akan turun 10 kali ke muka bumi. 10 kali Jibril akan turun ke muka bumi, tapi tidak membawa wahyu. Gawiannya baca cabut. Nah, panan dicabuti Jibril, di antaranya haya, sifat malu. Lawan siapa sifat malu ini paling banyak dicabut oleh Jibril? Lawan bibinian. Jibril mengatakan, aku ketika turun ke muka bumi setelah Nabi Muhammad wafat, arfa'ul haya'a minan nisa. Aku mencabut sifat malu daripada bibinian. Sehingga bibinian mendekati kiamat kada tahu disupan lagi. Binian-binian nah hidup di akhir zaman kada tahu dimalu lagi. Binian-binian nah hidup di akhir zaman sabarataan kada tahu disupan lagi. Nah, kada tahu disupan lagi. Nampaklah pian melihat binian kada tahu disupan. Wayah ini wani mangawai kelalakiannya. Bahari nang besiul maanui binian tu lakian. Itu lakiannya bahari. Wah ini kada lagi biniannya wani kayak itu. Bila lakiannya kada dengar, wuih, ya kayak itu pulang. Atau kiu kiu, ya mana lakiannya? Lakiannya banyak hotai, kikuk kikuk, ya lakiannya.
Binian lah di akhir zaman ini nang kada tahu disupan tuh binian. Nang paling rancak abut binian, kada tahu lagi disupan. Jauh daripada sifat iffah. Kada kawa binian wahin itu nang ngalih mencari nang wanita afifah. Afifah tuh binian nang bujur-bujur berjaga diri tuh ngalih. Aurat kada pernah terlihat oleh orang lain. Sifat baik, kelakuan bagus. Kada tahu artinya di dunia nang rame-rame itu kada tahu. Jarang ada ini. Amun bahari binian afifah tuh banyak. Afifah bujur-bujur berjaga diri. Makanan beapik binian bahari. Wah ini ya banyak kayak bebarang. Bebarang aja asa bentes saja. Asa parut aja berisi yam tuh dah. Makanya jar Nabi napa di antara tanda para kiamat napa? Hammuhum butunuhum. Kepentingan mereka tuh isi parut. Yang penting parut kanyang, kada peduli haram syubhat, kada peduli. Nang penting parut kanyang. Itu wah ini tak. Hakon aja bebunuhan gara-gara sesuap nasi. Karena hammuhum butunuhum. Itu para kiamat tuh seperti itu fenomenanya. Wadinuhum dinaruhum. Agama mereka tuh bentuknya duit. Agama mereka tuh bentuknya duit. Bila kada ada duitnya agama kada jalan. Aneh juga. Contoh kecil aja guru contohkan. Di kampung bila fardu kifayah kada amplop kada tulak. Napa nan dicari amplop? Orang bila orang pengumuman di masjid, innalillahi wa inna ilaihi rajiun, berarti jiran saurang ini ngarannya. Tetangga saurang. Ayo adab lawan tetangga mana? Datang. Tak umpatkah sarikat mati? Kadakah? Diundang orang ke amplop? Kadakah? Tatap tulak. Kayak itu orang. Karena kita maunting pahala dapat 1 kirot. 1 kirot itu lebih ganal daripada gunung Uhud. Kemana kita mencari pahala seganal itu? Kita bisa dapat ketika menyembahyangkan orang mati. Bila umpat ma'atar kali yang lahat, dapat 2 kirot. Ganal lagi pahalanya. Mun kawai mah nyembahyangkan sampai kali yang lahat 4 pemakaman. Kayak itu. Dan ini kada. Tolak kah? Kabar do kifayah. Dek aja. Aku deder munjuki amplop. Itu namanya dinuhum dinaruhum. Agama mereka bentuknya duit. Kada mau jadi imam bila kada diamploki. Kada mau mahutbah bila kada mau diamploki. Kada mau berceramah bila tarifnya kada sesuai. Sama tuh, sama. Makanya kami sudah diwanti-wanti oleh paguruan mulai dulu. Buhan ikam kena aja Sayyidina. Bila turun ke dunia dakwah, ingatakanlah jangan sekali-kali memasang tarif. Jangan sekali-kali memasang tarif. Nambah tarif itu taksi. Ikam tuan guru aja Sayyidina. Nah ikam unjuk ilmu Rasulullah. Sedangkan Rasulullah apa? Ittabi'u man la yas'alukum alaihi ajra. Ikutilah orang yang kada meminta upah. Inya kawa kada meminta upah. Itu nanti umpati. Amun betarif tuh nyata meminta ngarannya. Siang tadi ulun ada live di TikTok. Stumat. Tiba-tiba ada nama ngomen. Inikah jar guru nang betarif bila berceramah jar. Dalam hatiku ikam ni siapa? Ikam orang mana? Kan aku tunti ke rumahnya bener ya. Madahakan aku batarib tuh buktinya mana? Adakah aku suah bepandir bila mau undang aku ceramah harus 5 juta, harus 10 juta? Adakah aku suah pandir jar kok? Manwe atau asistenku kah nang bepandir? Atau jangan-jangan ikam aja nang mengaradau? Han dahulu digosipkan ulun 50 juta sekali ceramah. Aku lamun 50 juta sekali ceramah. Sehari ceramah mah yo wae. Hahalat 2 hari parai aku. Kada habis je 50 juta tak. Mun sawat hari-hari kali 10,5 M. Nyamannya muha cari duit. 50 juta aja bila mau undang guru Yanor. Buktikan mana nama undang memberi 50 juta itu mana? Mana? Adalah. Nah, mbah tuh beturun pulang gosipnya 20 aja pulang aja. 50 orang ada di undang. Dalam hatiku aku hari-hari undangan di mana? Di mana? Oh kawal orang mencari 50 tak ngumpulkan. Ceramah ke kampung-kampung ke pulang. Kak tuh Sungai Saluang.
ka Parimata sito. Kamana lagi nang kakak puas pedalaman masuk ke kalteng pedalaman. Kamana orang mengukut 50 juta bapandir kada berpikir. Ya to ulun nih pae nyanyal dah disambati orang tuh. Nyanyal ngerti lah nyanyal. Kanyang bener dah. Kanyang. Cuma kadang-kadang ulun tahan Mbah Nu bini bisa minek. Mbah Nu bisa minek muyaknya yang japian terus disambati orang han. Itu pangjurang risiko haruan bacungol. Haruan tuh jangan ada bacungol kada pikirakan orang. Gara-gara bacungol tuh kada mikirakan hendak manimpas. Ada hendak manimbak pakai sinapang angin. Ada hendak mangacare. Nang pakai itek tuh nama ngarannya mengacar loh kak. Nah, membandan. Nah, ada hendak maunjuni, ada nang membanjuri. Di banjurinya nompan kelambuai itu aja. Nah, ada nama sangi luka, ada nama nembai lunta. Nang paling parah di satrom. Oh, ada kau mengilak lagi. Kada kau mengilak lagi. Nyata haruan tuh tak balik-balik karena satrom. Gara-garanya haruan tuh tak cungol ke muka. Itu risiko. Risiko sudah harus dihadapi. Sebenarnya kada hendak nang itu. Ulun ini orangnya penyakit hati sebenarnya. Hati itu mudah sakit. Mun orang menyembati ulun parah kan banyu mata. Pepandir parah kan banyu mata. Kada jauh sisi ini dekatnya. Parah kan banyu mata. Cuman belajar kebal. Belajar tahan banting. Ya tuh barakan ada bisi paguruan gitu tak. Dinasehati paguruan. Janganlah direspon. Dosah gin. Barana aja. Ada orang nangka ini pina kancang benar, nangka ini kancang benar, menyambati nangka ini, nyambati nangka itu. Kancang benar tak? Jangan direspon gin, barana aja. Nang itu pang. Nah. Sampai nang akhirnya terkenal guru Yanur bebini banyak. Itu tuh sudahnya nampak benar tak? Itu sudah di mana-mana ada kanyang dah muntung orang tak? Kanyang dah muntung orang menyambat. Bebini banyak aja. Padahal bang, kada deh. Kadang saikong aja kisahnya tah. Artinya kan tutup buku lama, buka buku baru. Seperti itu ceritanya. Bukan artinya nang bemauk-mauk kakak itu. Urang aja bang, menyembati itu urang. Karena diganal-ganali, napa-napa kah. Suah ulun digusipakan bisi bini 9. Kada alang-alang. Mak dalam hati kok, di mana dapat habar? Di mana aku manuyok bini na 9 tuh di mana? Dalam hati lang liwar juga bang. Ayo sandang itu bang dah. Mana layaunya tadi ya? Agama mereka tadi bentuknya duit itu di akhir zaman. Nah, lamun ikam jasirin diberi orang tarimaha, mun diberi kan kayak itu. Mun ikam nang mamasang tuh luput jasirin, luput bener. Mamasang bang. Kawa ka guru ceramah wadah kami. Kawa. Beda baik kamu nyuruh ceramah aku. Sajam kawa guru. Kawa. 30 juta. Bila sejam tuh 30 juta. Kawa ka guru kurang lagi. Nah, beta tawaran. Kenapa habar nih? Beta tawaran kayak itu. Bagus lah lagi jadinya. Ada bagus lagi. Nang disampaikan tuh ilmu lain bajualan buntungnya. Anak bajualan tuh bajualan. Jangan napina aneh-aneh. Jangan anak bajualan tuh bajualan bujur-bujur. Jangan nang bajualan nang kakak itu. Nah jadi kembali ke kitab di akhir zaman ini nang paling banyak benar diangkat oleh Allah Ta'ala pertama sifat malu. Binian kada tahu di malu lagi. Utamanya binian. Mun lakian itu malu bagus. Tapi binian malu lebih bagus. Berarti mun sifat malunya diangkat daripada bibinian. Otomatis biniannya banyak rusak. Maka jar Nabi An-Nisa imadul bilad. Bibinian itu tihangnya negara. Amun biniannya rusak berarti negara itu jadi rusak. Lihat pian kota Tarim. Kota Tarim Hadramaut itu jangan pian bayangkan kota mewah. Itu kota sederhana. Mobil kada ada naharatnya.
baju bibiniannya mahirang badataan, bacadar semuaan. Ada nang kada kelihatan mata aja betutup. Inya keluar rumah deh. Semuaan bibiniannya itu beradab. Kada ada pergaulan dengan bukan mahram, kada ada. Semuaan terjaga. Walaupun kota tersebut listriknya rancak mati, leadingnya rancak macet, banyu kadang-kadang bisa saja tak campur tanah. Intinya tidak ada kemewahan, tapi mereka di sana hidup penuh keberkahan, penuh kedamaian. Bujur baju buruk-buruk, bujur baju sederhana, tapi hati kaya raya. Itu orang di sana. Karena apa? Karena bibiniannya baik. Biniannya baik. Bila mau biniannya rusak juga benua tak. Minta maaf lah. Kampung, minta maaf benar. Minta maaf benar. Kampung nang kadada jablainya itu insya Allah lebih baik daripada kampung nang ada jablainya. Karena bila kampung tuh ada jablay, kadang-kadang ya tengah malam bakalahian berebut bibini. Aku aja menanggung berdahulu aja. Kadanya saya kok aku bayar tak banyak nah aja. Aku nama angkot berdahulu. Bakalahian. Naudzubillah min dzalik. Penyakit-penyakit masyarakat itu mudah mendekat kepada tempat-tempat seperti itu. Nah, makanya sadih hai kita melihat jangannya kawa dipadahi itu padahi ya. Jangannya kawa dimodali nang baik dimodali nang baik ya. Jangannya ada kemampuan tuh diarahkan kepada hal nang baik kayak itu nah. Cuman ngaran kayak kita nih keterbatasan, jadi kita biasanya hanya bisa mendoakan bila lewat kemudahan dapat hidayah kan kayak itu. Kami bisa pian makan taimbe wan jable. Bisa, ulun bulik di Kapuas tengah malam biasanya tok makanan. Nah ada anu jable berdua bertiga. Jadi jualan mane jane nih super. Bayari jane dulu. Ulun duitnya tuh ulun jani bayar bener ya, lain duit jani kada. Duitku juga bayari jane. Tuh traktir jable itu berarti ditraktir. Bayarinya bukan jable hendak berdirian hendak bayari. Sudah anu mbak aja dibayari sidin jar. Ah jar. Siapa sidin tuh ya jar? Jar jable batakon nih. Siapa sidin tuh ya jar? Ano jar buan itu guru ya Nur jar. Iya aja hajar aku ingat aja jable juga nih. Hajar aku ingat jar. Aku bisa aja melihat sidin di YouTube jalawan di TikTok jar. Kan namanya sah. Bolehlah guru bergambar jar. Nah, alhamdulillah artinya kawa mendekati nang kakak itu tak. Bagus. Mun kau cuma mendekatinya bergambar sambil didoakan. Minta maaf guru lah jar kami pakaian nang kayak ini. Bagus kada? Bagus lah mengaku. Minta maaf lah kami pakaian nang kayak ini. Minta doa pian nah jar. Minta doa pian. Ada nama nyorong banyu. Doakan aja, tiupakan banyu nih jar. Anda minta banyu pian jar. Maksudnya tuh banyu nanti tiup oleh pian, tau. Minta banyu pian. Minta banyu pian. Apa? Minta banyu pian. Tersalah surong leh. Guru Bakri juga hari yang pun kisah tak. Datang aja guru Bakri baluk ke rumah. Gerak aja. Pon aja gerak. Minta banyu pian jara. Ah aja guru. Iya ngene nih. Maka gurunya aja banyu nang mana jesiden. Artinya banyu tiupan pian gitu. Nah itu tak. Jadi sifat malu itu diangkat daripada bibirnya. Kemudian yang kedua sifat amanah. Amanah ini diangkat daripada siapa yang paling banyak? Daripada para pemimpin. Siapa tuh para pemimpin? Kullukum ra'in. Sabarataan kalian ini pemimpin. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih. Semua pemimpin itu akan dimintai tanggung jawabnya di hari kiamat. Kita memimpin diri kita akan dimintai tanggung jawabnya di hari kiamat. Kita bisi bini akan dimintai pertanggungjawaban di hari kiamat. Kayak apa kita mendidik bini kita?
Makanya julun jangan asal-asalan babini, mendidik kawan ada. Itu nang paling uyuh. Apalagi bini katuju memberontak, lapah bener dilajari. Ayo umanya bakar udong, muyak, karudong, bau hampis kepala kok. Ngerti lah bau hampis. Bau hampis, bau acem. Bau hampis di orang keluar. Ayo ditutup aurat, muyak, dia bini. Nah, lapah lo mendidik bini. Itu dimintai tanggung jawabnya di hari kiamat. Abah, mama jadi kuitan, dimintai tanggung jawabnya lawan anak. Semua dimintai tanggung jawab, apalagi nang memimpin masyarakat. Pak RT dimintai pertanggungjawabannya untuk se-RT-an. Pambekal sekampungan, camat sakacamatan, bupati sakabupatinan, wali kota sakota madiaan, gubernur saprovinsian, presiden sanagaraan, senegaraan, lain sanagara. Negara situ berat kan tanggung jawab, makin tinggi jabatan makin berat tanggung jawab. Harusnya ketika dilantik Anda jadi DPR, Anda dilantik jadi bupati, Anda dilantik jadi gubernur, harusnya Anda tuh menangis. Ini mbah dilantik jadi DPR, mbah dilantik jadi pembakal, berselamatan. Maaf aja berselamatan toh. Alhamdulillah terpilih. Ngapa alhamdulillah? Itu berat tahulah. Cuman bagus saja bang berselamatan, tapi niatnya bukan berselamatan karena itu. Berselamatan ini maksudnya minta doa dari orang banyak, mudahan kawa amanah menjalankan tugas. Kayak itu kata-katanya tuh diubah. Ini kode bayi mbah terpilih jadi bupati, langsung menyelamat. Kenapa pahabaran? Alhamdulillah kita menang. Ngapa menang? Libarat nih tanggung jawab. Sakabupatinan disandang. Nyaman lah jadi bupati. Dasar nyaman. Barat tanggung jawab. Makanya sahabat Bahri batu tunjulan kada jadi khalifah tak. Pian aja gin jadi khalifah. Kada sanggup aku. Kada. Pian tak tuha. Pian aja. Kada. Aku udah sanggup. Itu Bahri batu tunjulan hendak dapat jabatan. Wah ini kan kada. Wah ini sing sorong-sorong aja. Bila bapoko anunya surong, bila nyakawa surong. Bajanji itu nang kayak apakah kaliwatan batas? Kada penting. Nang penting duduk holo. Masalah menepati kadanya nomor sawalas. Lalu akhirnya kada tepat janji tak. Mengeri bener di kampanye ngeri bener. Entah maaf lah nang jadi kepala desa nih. Entah maaf. Ulun suwah tatamo kepala desa waktu kampanye. Ya kan kepala desa bisa juga kampanye lah. Anda menyampaikan visi dan misi lah. Jajar kepala desa tadi. Jika saya terpilih jadi kepala desa, saya akan menyumbang 20 dus apabila pengantinan. Dan saya akan menyumbang 2 juta rupiah apabila kematian. Semua masyarakat desa berhak mendapatkan itu. Huma dalam hati ulun. Pembakal. Dalam hati nih. Sekalinya hanyar duduk pas kejadian. Hanyar dilantik 4 orang pengantinan di kampung. 4 kali 20 berapa? 80 dus. Kali sedusnya berapa tak? Nah berapa ada duitnya? Imbah tuntong pengantinan 4, hanya imbah kana lantik nih 4 pengantinan, 3 orang mati begilir. Hari ini mati seikong, isoknya mati pulang, seikong isoknya mati pulang. 6 juta dah. Gaji berapa? Kemana ngukut duitnya? Itu tuh kayaknya kawalah dianggarkan anggaran desa. Gasan nyumbang pengantinan, gasan orang mati. Kada kawal lo koleh, ulun kada tapi tahu bang. Cuman maksud ulun coba berjanji itu janji nang kawan ditepati. Busiah orang mati hari-hari kayak apa? Jadi pikirkan pian. Mau kada? Bagi Allah Taala tuh kada mustahil. Busiah pang orang mati hari-hari kayak apa? Karena virus. Mbah seekong diigut anjing jadi zombie. Seekong dia pulang jadi zombie. Mati pulang. Pas menitir 10 hari 20 juta. Menitir sebulanan kawala lagi hendak behinak. Behinak di bumbunan wara lagi biar. Nah makanya maksud ulun bila berjanji itu nang masuknya aja. Oh duitnya nih kawan nah dialokasikan oleh dana desa.
Oh duitnya nih kawan didapat dari dana pemerintah ini. Aku nih menyalurkan hajat ka itu na utama. Nah, tuh harus mengerti itulah, harus mengerti. Apalagi sampai hendak duduk nang betapal. Ngerti lah betapal. Betapal, besuap, besuguk. Mungkinnya sudah tahu diri seorang ini kada patut jadi pejabat. Diukur becaramin. Patut kada, aku nih ahlinya kada mau urusi masalah nih nek. Mun diri seorang kada ahli, kedusahkin mencalon. Idza wussidal amru ila ghairi ahlihi pantadhiris sa'ah janabi. Bila diserahkan sesuatu kepada nang kada ahlinya, tunggu kehancurannya. Mun seorang kada ahli bapa mencalon, jangan gin. Berenai aja jadi masyarakat renai. Kedusah empat mencalon-calon. Nah, paham ya Allah lah. Ulun ini kada menyambat napa-napa, ini umum aja nenek. Umum aja urusannya nenek. Umum. Mun ibarat kita nih mencalon juga, ilmu kita pas. Pengalaman kita ada. Habis itu pulang bila hendak berjanji diukur-ukur, disasadangi. Berjanji itu disasadangi. Bila saya jadi pejabat, nanti saya akan bawa setiap masyarakat desa naik ke bulan. Itu kan kelewatan janji nang kakak itu toh. Kelewatan nang kayak itu. Janganlah, jangan buntung aja jangan. Saya kira gini. Maka sukalah hati hamba menyusun satu risalah yang kecil yang mengandung amanah-amanah dan kewajiban terhadap Allah Ta'ala dan terhadap hamba-hambanya pula, supaya kita jangan berkata seperti perkataan orang kafir yang di dalam neraka, wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba. Kecelakaan bagi kami, jadikan kami seperti tanah. Hendak berbulik kayak tanah aja gin. Ujar orang kafir, tapi gak ada kawal lagi. Menyesal di kemudian hari tiada guna. Dan hamba beri nama ini risalah al-huquq wal amanat bainal haqqi wal ibad. Semoga kita dan keluarga kita dapat mengamalkannya dengan ikhlas dan istiqamah. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Nah, itu. Karena sambungannya muqaddimatul kitab war risalah. Karena insya Allah mudahan kitabnya akan datang sudah dapat buhan piat nyaman umpat menjaga kayak itu nah di Martapura cari ya di Martapura kena kitabnya tak dengan sinilah minta ridho, minta halal, minta maaf, mudahan hadir beratan panjang umur, sehat afiat, qabul hajat, hidup berberkat, selamat daripada hal-hal yang tidak diinginkan, selamat dunia, selamat akhirat, anak cucu salihin salihat, hidup kita beriman, wafat membawa iman, masuk surga bi ghairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Ala tilkan niyah wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah.